Mi ná tɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé ɖɛ̌mɛnu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, sɔ yě ná hɔn yědɛɛ lɛ́ɛ ná yi kplé ɖaxó ɖokpó, lo ná gbéjé xó ɖé lɛ́ɛ xó ɖé lɛ́ɛ kpɔ́n. Alɔ dó wěma mɛ, ratification mǐ ylɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɛ́ sín 21 sɔ́ yi 22 octobre e jǎwe. Le Matin ɖɔ zǎnzǎn din ɔ́ émí ní ɖɔ, lo nú toví lɛ́ɛ ní tunwun. En attendant cóbónú kplé énɛ́ ɔ́ ná wá ɔ́, mi ka ná tɔ́n ɖɔ ɖɛ̌mɛnu député ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è zé yědɛɛ lɛ́ɛ sɔ́ sɛ́ dó gbɛ̌ta commission é nyí droits de l'homme é tɔn mɛ. Hǔn yě dó akpá gbe ɖo axɔ́súzángbe vendredi e wá yi é, ɖo mɛɖaxó mǐtɔn Joseph Djogbénou, président de la Cour constitutionnelle sín nukɔn. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɖě tɛ́ wɛ? Dominique Atchawé ɖíe, Jean-Pierre Babatoundé, yědɛɛ lɛ́ɛ bló nǔ énɛ́ ɖo Nation mǐtɔn mɛ. La Nation ɖɔ mɛ jí ɖé émí ní wlán bónú toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Yě ná liva 1500 wɛ acɛkpikpa gouvernement zé ɖó te, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo Nation Benɛ́ɛ tɔn ɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe axɔ́ e ɖu dó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɖe è nǎ sú, rappel aux travailleurs wɛ La Nation zé dó ɖɔ ná. Fí énɛ́ Le Progrès progressé byɔ́ mɛ, lo wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé yě mɛ ɖé lɛ́ɛ e nyí azɔ̌watɔ́ Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ, acɛkpikpa gouvernement e nɔ fínɛ́ wá yi é ɔ́, ɖo Yayi-Boni hwenu é ɔ́, ɖěe è ɖu axɔ́ ɖé lɛ́ɛ dó yě bɔ è kún sú ó. Hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ mí lɛ́ɛ ná sú axɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ. Hǔn axɔ́ e è ɖu hwɛ̌ cóbɔ togán Talon wá gǎn jí lɛ́ɛ wɛ. Hǔn a nǎ tunwun tɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé énɛ́ engagement wɛ acɛkpikpa gouvernement e ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ bló, lo ka respecté ǎ din ɔ́, ɖě mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná bló, ɖó a nǎ tɔ́n ɖɔ l'administration est une continuité et même le pouvoir. Yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, avancement ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è bló nú yě azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bɔ è ka ná yě kwɛ́ tɔn ǎ. É ɖɔ émí ná sú. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, è sɛ tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ nú yě. Glissement catégoriel mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ. É mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖó acɛ lo ná yí akwɛ́ ɖé lɛ́ɛ. É ɖɔ émí ná sú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. É xo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kplé ɔ́, mi ná tɔ́n ɖɔ jí ɖé é wɛ yi liva 1500 jɛ jí ɔ́. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, yě mɛ e sín salaire wɛ ma ko traité ǎ é ɔ́, yě ná traité bɔ yě ná yí kpódó mois d'octobre tɔn kpó. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ná yí ɖo novembre mɛ. Le Progrès progressé bó gbajɛ xó ɔ́ mɛ, bó ɖɔ d'é jí ɖé toví lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Fí énɛ́ ɔ́, L'Événement Précis wá ná précision dó xó lɛ́ɛ jí, bó ɖɔ ée acɛkpikpa Talon tɔn bló mɔ̌ din é ɔ́, nɛ̌ wɛ togán xóxó ɔ́ mɔ gbɔn? Éyɛ́ ɖɔ mɛ jí ɖé mí kún ɖu axɔ́ ɖě ɖ'ayǐ, lobo nú è wǎ ɖo súsú wɛ ó. Fínɛ́ wɛ syndicaliste lɛ́ɛ gbɛ́ n'i cash, bó ɖɔ monsieur l'ancien président Anselme Amoussou wɛ gbɛ́ n'i, bó désavoué tɔn bó ɖɔ mɛ jí ɖé aucun gouvernant ne peut dire qu'il n'y a pas de dette. Ɖɔ mɛ ɖěbǔ kún ná hɛn to, lo ná ɖɔ mɛ jí émí kún ɖu axɔ́ ɖě ɖ'ayǐ, adingban wɛ. Précision wɛ L'Événement Précis ná d'é jí. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, Matinal ɖɔ mɛ jí ɖé hwenu e kplé yě, yě mɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔntɔ́ é ɔ́, sept centrales syndicales kpódó confédération kpó wɛ yě ɖɔ xó jɔ xó ɖo yěɖée mɛ ɖo togán kpó yě kpán tɛ́ntin. Langage de vérité entre Talon et les centrales syndicales. Hǔn énɛ́ ɔ́, é víví nú yě mɛ responsable lɛ́ɛ, bɔ è dó gbe tɔn ná acɛkpikpa gouvernement ɖɔ nǔ e bló din é ɔ́, ɖě é jɛ jí nú émí. Les responsables syndicaux félicitent le gouvernement. Fí énɛ́ wɛ Fraternité ka ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖěe è nǎ ɖo xó ɖɔ wɛ, mlɔ́ lě amlɔ́ ya bě jó énɛ́ dó, nǔ e víví nú yě mɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ kpowun é ɔ́, wɛ nɔ jɛ akwɛ́ énɛ́ yě mɔ din ɔ́, yě ná gbɔ fíin kpɛɖé. Ouf de soulagement pour les agents de l'État, mieux que la polémique. Ɖě mi lɛ́ zé, lo zé dó mɔ ná ɖo Nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ nɛ́, Benɛ́ to ɔ́ sín Nation mɛ ɔ́, mǐ ka ɖo mimɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e nyí aspirant gěgé tíin, lobɔ è jó yědɛɛ lɛ́ɛ dó, gǎnhɔnyitɔ́ ministre ɔ́ ɖɔ xó, bó ɖɔ jí aspirant énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, prenez-les en compte, bɔ è kún ka bló é sɔgbe ǎ. Des aspirants laissés sur le carreau en dépit de la ferme assurance du chef de l'État. Mɛɖaxó ministre Mawunyɔ Kacou, a nǎ tɛ́nkpɔ́n lo ná régler énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó enseignant gěgé kpo ɖo xwé gbe. Énɛ́ ɔ́, Le Progrès progressé byɔ́ mɛ, bó ɖɔ è ka ko ɖo rirégler wɛ, ɖɔ mɛ jí ɖé la liste rectificative des déploiements disponibles. Zaanɖé din ɔ́, è nǎ mɔ ɖo sur tout le territoire national. Le Progrès ɖɔ è ní ɖɔ nú yě mɛ azɔ̌watɔ́ mɛ̌si énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ è ní nɔ te ɖé, yě mɛ bǐ xwíí ná mɔ nyǐkɔ yětɔn en bonne due forme. En bonne due forme din ɔ́, nyǐkɔ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka ɖe gbɔn? È ɖo mɛ̌si xó ɖɔ wɛ ɔ́, nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ sín nyǐkɔ lɛ́ɛ ɖɔ è ɖe. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, a ɖǒ bac ɔ́, nɛ̌ a ka ná bló gbɔn? Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nyí plateforme ɖaxó ɖé, bɔ gǎn hɔnyitɔ́ Léonore Yayi ɔ́, é lancé, é kpódó wegɔ́ tɔn numérique tɔn kpó nɔ e Aurélie Adamo Soulé Zoumarou, yědɛɛ lɛ́ɛ lancé ɖo vendredi e wá yi é. Le Béninois Libéré libéré information bó jɛ ní ɖɔ nú toví lɛ́ɛ bó yi ní tunwun. L'Événement du Jour wá ɖo ɖiɖɔ jour élɔ́ nú yě mɛ yí bac yɔ̌yɔ́ din é, les nouveaux bacheliers ont jusqu'au 23 pour confirmer leur choix. Choix ɖětɛ́ a ka zé, fítɛ́ a jǎ nɔ? Hǔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná tɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé káká jɛ axɔ́súzángbe vendredi ɔ́, mi ná yá wǔ lo ná gbajɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ è nǎ ɖó mɔjɛmɛ tɔn bó ná orienté holuka ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ná tunwun, mi ka ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ zé é nyí azǎn ɖokpó e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí lo nɔ ɖu xwe tɔn, Journée internationale de la fille ɔ́. Énɛ́ ɔ́ mi ná tunwun tɔn ɖɔ Sainte Rita é wɛ è blǒ ɖe ɖo axɔ́súzángbe vendredi e wá yi é, é wɛ è blǒ nǔ énɛ́ ɔ́. Aide Action kpódó Agence africaine de développement kpó bló nǔwiwa énɛ́ ɔ́. Nǔwiwa énɛ́ è zě sɔ́ ɖó asá mɛ nú Maurice Mondé, éyɛ́ wɛ nyí directeur CEG Sainte Rita tɔn, bɔ directeur départemental de l'enseignement secondaire, mɛɖaxó Robert Dossou Gbodjinou ɔ́, é wá nǔwiwa do tɔn mɛ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ Françoise Hunmɛnu, é nyí chef programme d'appui nú enseignement secondaire ɔ́, é lɔ wá nǔwiwa do tɔn mɛ nɛ́, bɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě xlɛ́ savoir-faire yětɔn. L'Autre Quotidien wɛ ɖɔ mɛ jí ní yá wǔ ɖɔ lóo nú toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun, togán mǐtɔn ná yá wǔ ɖɔ xó bɔ toví lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo nation mǐtɔn mɛ. É wɛ Orden Alladatin ɖo ɖiɖɔ wɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ, émí ɖo ɖiɖɔ nú togán mǐtɔn wɛ, é ɖɔ mɛ jí é ní ɖɔ nú toví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ é zé alɔ dó jǐ, lóo ná ɖu deuxième mandat. Orden Alladatin souhaite que Talon informe le peuple sur sa candidature. La Presse du Jour ɖɔ jour élɔ́, énɛ́ tɛ́nkpɔ́n, lobɔ è ɖǒ ná ɖɔ bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná tunwun hwe énɛ́ nu tɔn mɛ ɔ́, bó ɖɔ mɛ jí ɖé toví lɛ́ɛ yě kplé, lóo zé mɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé è nǎ dó gbe tɔn nú yě. Nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ Jeanne Sɔklé ɔ́ yɛ wá yi bló ɖo é nyí Glo-Djigbé fínɛ́ é. Wǎ ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖé síbígbe wá yi é kplé yě mɛ e mɛ ló zé wěma n'i bɔ é nyí conseiller ɖo mairie Calavi tɔn lɛ́ɛ é, yě mɛ 14 village énɛ́ lɛ́ɛ ló dó gbe tɔn nú yě. Ló ka lɛ́ gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé mi ma ɖo sise ɖɔ jí ɖé togán ná lɛ́ zé alɔ dó jǐ a? Ɖěe mǐ wa azɔ̌ n'i gbɔn wá yi é ɔ́, mɔ̌ wɛ mǐ ná lɛ́ mɔ. Hǔn Jeanne Sɔklé, alias Fouka Fouka, appelle ses militants à rester fidèles à Talon. Ɖěe émí ní ɖɔ é Code de nos communes ɖe information xó ɔ́ tɔn tɔn, bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ ɔ́ ka ná yá wǔ ɖó, ló ná tunwun tɔn ɖɔ honorable député mǐtɔn Charles Omer Avala ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n ló gbá é nyí adajɛtepe latrine. Hǔn WC ɖɔ nú mi wɛ mǐ ɖe nɛ́ mɛ, atɔn nú centre de santé e nyí jlɛgbe tɔn, dotóxwé énɛ́ ɔ́, énɛ́ kɛ́ɖɛ́ bló ǎ. Mɛ̌si e kplɔ́n nǔ vǐ lɛ́ɛ bɔ yě yi examen bó dín é ɔ́, é lɛ́ ɖó wuntun yědɛɛ lɛ́ɛ ko nɔ bló énɛ́ ɔ́, atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe ɖo bǐbló wɛ ɖo Sɛmɛ Kpóji sín yɛkan mɛ. Affiche du Jour affiché jour élɔ́ information xó énɛ́ ɔ́, bó ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ ɖagbe ɖésú wɛ. Ényí ɖɔ mɛ jí ɖé a nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ diverses actions de paix a nɔ bló jɛ́n wɛ ɔ́, yě ná ɖó wuntun we, wuntun énɛ́ ɔ́ wɛ è ɖó. Reine Ahantoun Dadjan, e nyí agbo toxo ɔ́ mɛ tɔn Akaba tɔn é, bɔ yě tɛ́nkpɔ́n ló zé ambassadrice e nyí FOPAC tɔn é. Le Béninois Libéré libéré information, bó ɖɔ jí ɖé toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo nation Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́ sín nation mɛ din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé yě ná ɖɔ nú we ɖɔ yě mɛ nyɔ̌nu e ɖo 12e arrondissement e nyí Kútɔ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖó gbɛ̌ta ɖokpó bɔ é nyí Amicale. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, yě nɔ kplé ló nɔ ɖu xwe tɔn bó tunwun tɔn ɖɔ jí mí ná jínjɔ́n ayǐ. Ɖěe è nǎ to yěɖée gbɔn bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná ɖó gbe kpɔ́ ɖo 12e arrondissement, è nǎ bló nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo 25 e jǎwe din é. Hǔn parrain yětɔn mɛɖaxó Kɛnjínú Stanislas ɖɔ mɛ jí ɖé tito mɛ ná jɛ hǔngbe, ló ná jɛ gangbe en bonne et due forme ɖo nation mǐtɔn mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ná jó yě dó gbeɖé kpɔ́n ǎ. Hǔn ma ná jó dó tɔn ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖaxó kpatáki ɖokpó bɔ è blǒ ɖo síbígbe e wá yi é ɖo Ajara fínɛ́. A nǎ tunwun tɔn ɖɔ xɛví e kpóta Ajara sín arrondissement mɛ ɔ́, nǔwiwa énɛ́ ɔ́ jɛ hǔngbe jɛ gangbe. Jakpata ɖe ta tɔn tɔn, ló ɖɔ mɛ jí ɖé é bló 27gɔ́, 27e édition, bɔ è zě sɔ́ ɖó hɔn mɛ e nyí palais tɔ́gbé Aximakɛn tɔn é, ló bló nǔwiwa ɔ́, bɔ directeur départemental e nyí tourisme tɔn é, mɛɖaxó mǐtɔn Félicien Hunkarin sín asá mɛ wɛ è zě ɖó, kpódó Fédération des associations de culte endogène Bénin tɔn kpán, bɔ è bló nǔwiwa ɔ́, bɔ é jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe. Hǔn c'est la valorisation du patrimoine culturel et de la paix au Bénin wɛ Djakpata zé ta tɔn dó mɔ ná, bó ɖɔ nǔ ɖagbe énɛ́ ɔ́, mǐ ná dó adǎnma có sín gbe nú yě mɛ e zé ɖó te, lobo bló en bonne et due forme ɖo nation mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é. Bénin to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, kɔ́sɔ Lépi ɔ́ nɛ̌ ká fɔ́n gbɔn? Hǔn mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, gbɛtɔ́ 4 millions ée è blǒ wěma ná, bɔ é ɖo fínɛ́ din ɔ́, égbé élɔ́ din ɔ́, honorable député mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn Florentin Tchaout kpódó Jean-Claude Renvoyé Bla kpó ɔ́, yě ná gba jɛ̌ mɛ ɖěe yě to nǔ lɛ́ɛ gbɔn, bɔ é cí mɔ̌ en bonne et due forme événement nɛ́. L'événement Précis Agɔyɔtɔ́ ná précision d'é jí, bó ɖɔ toví tosi Bénin tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, mɔjɛmɛ ɔ́, è ka ná zé sɔ́ ɖó tómɛ nú we, bónú Agbǒmɛ sín yɛkanmɛ ɔ́ mɛ bǐ ɖó ná mɔ sin, lobo ná mɔ sin zinzin bó ná nu ɔ́, gǎnhɔnyitɔ́ ministre mǐtɔn Samou Seydou Adami, éyɛ́ tɛ́nkpɔ́n lo yi bló tournée ɖo dɔ̌n, bɔ alɔ e ná si zě dó ɖu ná é ɔ́, é tó xá yě mɛ nyí mɛ, lo ɖo Agbǒmɛ, Gbɔ̌yékɔn, Agbanzun, Jija, Zakpota, Zogbodomɛ lɛ́ɛ bǐ, lo bló tournée énɛ́ ɔ́. Le Béninois Libéré, é xwedó e lobo wá libérer information xó ɔ́ tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé Béninois ví lɛ́ɛ ní tunwun. Covid-19 ɔ́ din ɔ́, Banque mondiale dó alɔ Bénin to ɔ́, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo akwɛ́línu ɔ́ mǐ sán ji ya dín ǎ. 28 milliards é wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ zé, lo ná Bénin to ɔ́. L'Économiste ɖe information tɔn, information wɛ Magloire Oké, é wá yi ɖɔ ɖo radio Tɔkpá, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě è nǎ bló gbɔn, bɔ centre de formation lɛ́ɛ ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ è nǎ former joueur mǐtɔn lɛ́ɛ ganjí, bɔ sport ná jínjɔ́n ayǐ ɔ́, é acɛkpikpa gouvernement ná ba. Hǔn a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé comité exécutif e mɛ é ɖe ɔ́, é kún nɔ ɖɔ xó bɔ è nɔ ɖótó ǎ. É ɖɔ jɛ́n mì ɖɔ xó ɔ́, j'ai été toujours incompris, è kún nɔ ɖótó émídɛɛ lɛ́ɛ ó. Tɛ́ ka nyí défaut towe? Magloire Oké, bɔ é ɖɔ mon grand défaut, c'est qu'on ne me piétine pas. È kún nɔ ta afɔ jǐ émítɔn ó. Le confrère de La Matinale, é ɖɔ mɛ jí information nɛ́ ɔ́, mǐ ní ɖe tɔ́n Matinée élɔ́. É wá mɛ yó mɛ ɖe. Ho ja!